We are welcome to you. Warmly welcome to you. Thank you, thank you. For Kangpokpi district. Thank you. ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ welcome ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯡꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ No differences. ꯍꯣꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯂꯥꯄꯍꯥꯠ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ꯫ ꯑꯣꯀꯦ꯫ Drivers, please board on the vehicle. Drivers, Tata Tippers driver, before Honorable CM flagging off, all the drivers are requested to board on the. ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯁꯦ꯫ Flag.